MLA Ronjit Debormani kok hanyo hai phaipiuka politics ni haparo gaddar rokni thinang tamo ungnai omo sakbai thangno swnamoi naharo borokni imang kaisani ulo tei kaisa paiflaya phia imang no mukthang snamna bagui jesa jora no borok jesa bai gaddar khlai thangi mano Tripurani regional political party ni laibuma cheri naike जों omono nugo omotui gaddar rok jesa natok eba drama khlaina bagui lasima kwrui tei makhang kaplai ongo puila lukubai puito chajak phano ulokhai puito chajak yangui thango bubagra bai swnamjak Tripura Motha Party no swabaina bagui kaisa national political party ni phan naharui chaitoknai gaddar rokni thinang tamo ongnai omo tabuk Tripura salukurokni yaphase ani kokkhai omo se chini Tripura salukurok I gaddar rokno tamo majra rwna muchung kaham khe uansugui naina nangnai hambai hinui tolau photori rikha Montri Onimesh Deborma bai MLA Chittaranjan Deborma ni mangpli hingkai amno karibo bo takha seika Mia Sikabo tini Tripura Human Rights Commission ni honorable chairman ni thani koktun simani borom grangjak Supriya Chaudhary Tiasar Jawan bai lathi rajak mano justice sanai lukorok poriwi naidi tei comments bo rodi hambai ni Supriya Chaudhary nok saimanna election ni bagui go election ni oje counting machine tunnani SDM jora tun sana hani thangpro khoroksa Tiasar usta rimani ukrokte aboni justice sanai bo Tripura Human Rights Commission ni chairman ni thaniwo bo letter sika justice leri tongkha dati rina ni thung nei